Maleke Unchained live in Abuja. Alpha, Abuja, long time o. How una dey? Ah man, I confused. They introduced me, six women, I'm six of una. Una sit down now. Clearly, no be una buy the table. What's up, Abuja? Ah, man, I dey happy to be here. You don tey wey I crack joke o. You don tey. Who love me there? This country will surprise you. Everything surprise. The last time they bring me come Abuja for one babe birthday. I mean, na women dey run this country. They invite me for babe birthday. Say you will want it to be a surprise to her. You will just enter. Wah! So just now, sef dey tell me say, I no go introduce you. I'll just say, needs no introduction. I say, abeg, introduce me. He say no. But una no fall my hand, thank you. That birthday, when I reach there, as I enter, boy, the girl dey look me. I dey look am, she dey look me. She come dey ask her friends, who is he? From that day, I say, no more surprise o. Abeg. Powerful small girl like this. She dey ask her whether na boyfriend or man friend. Man say, don't you know him? He's funny comedian. I say, What does he do? Say he crack joke. She say, ah, you crack joke? I come dey look this girl, dey look my career. Dey look this girl. I say, yes, I crack joke. She say, ah, crack. I come dey crack joke o. So you see, anything surprise, I no dey. Abeg, when Maleke come today, make una hail am well well, make body sweet am for the performance. I know you will enjoy the songs you know that you have loved him for, but the ones wey una no know, make una hail am so that my balance will come out. I need, no, and my ticket na one way buy. That is my biggest worry now. One way ticket. So he was like, ah, this show, Abuja go turn up, we'll get nice time. I say, sure, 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 we'll come. Na fear let me come the show because I dey fear Maleke normally. But we're here now. We go run am. These days, I don't know wetin to talk because everything and everybody is very sensitive now. You crack joke about one thing, they'll shout for you. Last December for Abuja, one girl for show, I say Abuja, December for Lagos, show wan start. Me, Ne-Yo, as in Ne-Yo American artist o, Flavour, Simi and Chike, the five of us, December 21st, special show. You know say my friends dey call me, they ask me, say, Bovi, when that Ne-Yo show dey start? I say, no, na our show. They say, but when e dey start? I say, why? They say, just tell us. I say, na my show, come. They say, okay, that your show wey Ne-Yo dey do. Do you know that we reach venue that day? One small girl still come meet me, say, please, when is Ne-Yo going on stage? I say, why don't you just enter and enjoy the whole show? She say, it's him I came to see, not you. I come say, okay, my dear, don't worry. As a beautiful young girl, she say, please don't address me like that. You are gender coding. Una don hear that phrase before? Gender coding. I say, what? She said, why do you assume I'm a girl? I say, sorry, your bobby, wait. She said, no, that's gender coding. You can't, I can be whatever I want to be. I say, wait, are you transgender? She said, no, I am whatever I want to be. You will address me as X. I can choose to be a boy. I can identify as a man. I can identify as a girl. I can identify as X. I say, so if I want to say she or he, she say, mm-mm. You will say it or them. I say, okay, when are you going to identify as a boy next? She say, why are you asking? I say, I want to slap you. Yes. The world don craze. This thing wey we dey talk here, dey laugh, no be joke o. Everybody gets rights now. Everybody. And even small children now come dey boast. They get mind. My small son, 12 years, he don get mind. He just go boarding house, come, first holiday. They tell me, "Dad, I have an opinion. You can't talk to me like that. I have opinion." I come dey look am say, when he shout finish, shout, 12 years. If I talk to my papa at 12, I for no dey here today. Na for just say I get one guy, they say the guy be get bright future. You know, he sleep, he no wake. My son dey rake, "Daddy, you can't talk to me like that." I come dey say, how I want it? If the more I try to talk, the more he dey stop me. I come look am, look am, look am. Quiet. I say, "Do you know where you came from?" He say, "How?" "I'm from this family." I said, "Do you know where you came from exactly?" He said, "No." I said, "Here. You were liquid. You were liquid. You could have been on the floor." I swear. Abeg, make I just use this opportunity tell una, I dey plan my show, Abuja, very soon. So, also now buy table. The real table buyer, so no be the people. Me, all this table, I dey look all of them. Na only one person I dey fear for all the table. 'Cause I know say table of 10, na one person get money. The rest of una, una escort. Where's Seun? I saw Seun. I know say no be you buy the table. Seun is, this guy, no politician wey no know. Recently, one politician, wetin be that man wey say, "Seun, are you out of your mind?" They come dey doubt your sanity. The day wey Seun go chop politician money, na that day im career go die. Make una clap for am. It's not easy. You know the pressure. Abeg, you know say na una know politics. How dem take dey become delegate? I like join that team. So like I said, my show dey come. I don dey prepare. I don dey write. In fact, I bin dey write joke backstage. Na im dem call me. Na im dem call me. I say, "I will test some of the materials here." The way our democracy dey go, it's a good thing o, but e get some things wey no be our style. Una remember when they slap the French president? Una no see the video? Slap the French president deaf in ear. That guy wey slap am do only 4 months for jail. You know say because here we don dey do our activism very well. All dem Deji Adeyanju. When Deji dey do, I dey praise am say, "Nice one o, nice one," but dey slow down small. Because you imagine, you no fit even just think am say you wan slap Buhari. I know say ear fit dey pain am. Even the mere thought of it, DSS don burst your house. You're under arrest. What are you thinking? They go pick you. So me, I dey enjoy our democracy. Say yes, it's smooth and all, everything. But the women in politics, they dey try. And I don notice, I dey tell people say, respect women. Women have power. You see this thing called power. Some girls dey this country, they don already know who be APC presidential candidate. All dem Seun dey TV dey debate. It's true. They don arrest me for Lagos midnight. I no know who to call. Call. Na one girl come dey call me for night. I say, "I can't talk now." She say, "What's the problem?" I say, "Police hold me." She say, "Where are you? Where?" "Okay, just stay on the line." Bim, she add me to another call. "Hello, Jide. Look at what's happening in your state." They say, "What's going on?" "Look at what's happening in your state. How can a comedian of this repute be arrested for driving at night? Eh, Jide, Jide?" He say, "It's okay. I will dispatch quick. That is why you are the CEO of the state." The normal, I come say, "Eh? Who this girl dey call like this? Na gov. Who you no fit talk to normally?" As a guy wey you no fit talk to, when you say bros, some girls go just come like this. You don dey man office wey you dey wait to see am 2 hours, you never enter. One girl go just waka come, just pass, enter. The man go dey even dey apologize to her. They kept me waiting. I waited 2 minutes outside. Baby, I'm sorry. I'm sorry. I don see where girl dey push my oga for head. Shifty. Sit down. E fall, babe. I think say e wan vex, I get up. He say, I like the way you match me. Abuja, good night. Maleke Unchained live in Abuja.